Ros madihita mulai pertanyaan mare dema ita sia nomor 261 2. Hiti-hiti guarni debata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni ton diparbadia namono palangit doat tanoon. Amin. Saya ditimbang rohanami do ale debata, asini roham di parsitongaan di jorom, sumando guarmu do baritam, ale debata, rodi ujung ni tanoon, gok hati gorando siamumi. Tibul do Jahoba jala pujion situtudo di bagasan hutani debatata. Di atas dolok habadia onnai. Haleluya martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Amanami saliling mililingna. Asini rohamdo na mangaramoti hami siana sailaon rasi rasa nuaing. Jala asini rohamdo na mangalihon baritana ulii gabi hanguluan nami. Saya asima roham, saya buhaima rohanami, jala lehon tom dinabadiai, asahuatu sihami sude panugunugum dohot pembahenamu nabargai. Payan mahatam di bagasan rohanami, asamardame jala sonang hami, jalalam imbaru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tajahama epistel dihita di Bornginon, di mana dibuat sian adung bidutolu, mamuka sian ayat 10 sia, saat rodi 26, tajahama marsikap soring. Uduk dohot nalom ni rohana mangido asini rohani debata. Saya ingot ma dangolhon dohot
pangeleleon na tuau rodi rura dohot rasun. Saya paingat-ingat matutu asatun sawang rohakku di bagasan. Ima atong parate-ateon ala na ido umbahen marpakarimon au. Asia sini Jehovah samping lomban sohar sun siap ham. Aidang matang sautan asini rohanan. Mula rata doi tahe ganup sogot. Godang matutu habonaronmu. Jehovah do pajabaratu ninaton diku. Ibahedi maraposan tu iba nama. Pardengkan basa do Jehovah mida akan marhaposan tu ibana. Mida toddini na manglului ibana raptat jahamad hal 26. Martua ma manang ise nama mulan hatuaon ni Jehovah. Isi masatna martua ma na tumangihon hatani debata jalan no piopsa. Amin. Mari demaita. Asini rohamadi hamu dohot dame, sian debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ruasna hina holongan di bakasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tatangi homahatani debata nagabi turpuk jamita di partang yang ngata di bagasan Bornginon. Hatani debata natar surat di surat 2 Timotius bidu sada mamukamai sian ayat sada sahat rodi ayat 10 opat. 2 Timotius bidu sada mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10 opat songonoma tarsurat disidingkan ma tapaihut-ihut. Ahu surat tinongos ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus marhiti siya tahi di debata marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Yesus. Mandapoton si Timotius anakku na hinaholongan asini roha talup ni roha dame siya debata ama dohot sian Kristus Yesus tuhatai mauliati rohaku di debata nahu oloi di bagasan roha nayas siya nakadaupung dope
Ay somar pacohotan hupay ingot-ingoto dia katangyaku borngin nang arian. Ay masihol duaw marnidaho marningot ilu-ilumi anggiat gok halalas ni rohaku. Ay huingot do hapur siaumu na somar lauki na maringanakian di bagasan nopung mu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Eunike alay dohot do di bagasako di hapur siai rohaku. Alani ihu paingot to asa di paratarataho si lehon-lehon ni di bata natuhoi di nahuapehon tangaki tuho. Ay di lehon di mata no tuhita to di hagugoon, to di haholongon, to di pangarajaiyo diri, dada to di hatahuton. Ope unak kumaila, maka tidak ko tuhatai jala unang hailahonahu, natarhurung humokop ibana, doho mahotahe makokop barita nauli, sian hagugoon ni di bata. Ay di palua jala di jodoh hita, marhiti-hiti pajawon nabadia. Dada marguru tu ulauta, tung siat tahina dohot sian asini roha, na binasa basaho tuhita di bagasan Kristus Yesus nasian mulani mulana. Alain waing di papatardo, di natarida si paluahita Kristus Yesusi, ibana do pasohotor kamatian di paulup hanguluan, dohot hatok tongon marhiti-hiti barita naulii. Tusi duaw di pabakit gabi parjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani ido ubahen namarsi taono nau. Aledang maila ahu disi ay hutada do ibana nahu hapur siagi. Jalapos do rohaku margogo ibana mangaramoti napi nalumehon na itu au rodi ari sogoti. Ihu toma akapoda natiko siti ruonmu songa naum binegem sia nahu di bagasan hapur siaon dohot holong ni roha na di Kristus Yesusi na pinalumehon na dingganima ramoti marhiti-hiti todi porbadia na maringanan di bagasan hita ido iangko sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus. Ya turpuk jamita taon ima masuk tu bagian na ginuaran na surat pastoral manang surat penggembalaan. Na ginuriton ni Apostel Paulus mandapoton si Timotius anakon na natutu di bagasan hapur siyaon na songot tabina nataida marhiti-hiti turpuk taon. Macaha surat 2 Timotiuson boydo binayakan rasa haruna luar biasa. Ima sian sahalak na marguar Timotius na majalo surat pastoralon. Buasa hudok songoni ala molotajaha isini surat 2 Timotius. Godang do di bagasan na hataridaan ni holong ni rohani Apostel Paulus. Na dipasahat na tu si Timotius laho mamudai ibana. Laho paingot ton ibana memotivasi. Cupa kita do godanga kaparsiajaran na macay arga. Naikon si ingoton si hanguluhonoton jala si ulahonon ni Apostel si Timotius nagabi hasahatan ni suraton. Sementara Paulus saat menuliskan surat ini, ia tengah berada di dalam penjara, dalam ancaman kematian. Sebuah situasi yang sering membuat kebanyakan orang yang mengalaminya pesimis karena merasa tak ada lagi yang bisa diharapkan dalam hidup. Karena itu kita bisa bayangkan seorang yang terpenjara bukan karena kesalahannya tetapi karena Injil, tapi masih mampu untuk menasihati, menguatkan, memotivasi anak rohaninya Timotius. Karena bagi Paulus penting baginya untuk mengingatkan Timotius karena ia tahu bahwa waktunya tidak akan lama lagi. Terkadang ketika seseorang berada di dalam penjara, sekalipun itu karena kesalahannya, tapi banyak orang yang tidak siap menerima kenyataan jika ia harus dapat ancaman hukuman mati karena kejahatan yang dilakukannya. Alai adol marasing do yang kopajaloon Apostel Paulus taringo tu namasa tu dirina. Nang pedang ala ni hasala anna ubena gabetar hurung ibana. Ale dakia moru pos ni rohana tu debata. Dakia moru pos ni rohana namar Tuhani gariada aka surat-surat na tinongosna sian balik hurungan membuktikan bahwa Paulus tetap
optimis menjalani kehidupannya, karena di dalam penjara pun dia yakin bahwa masih banyak yang harus dikerjakannya. Salah satunya adalah surat Filipi, surat yang ditulis dari dalam penjara, tapi justru dari dalam penjara Apostel Paulus macuarahon asa halakna porsia marlasni roha di bagasan Tuhani. Karena itu dihamuna manami dohot inanami, sekalipun Rasul Paulus di penjara, tapi baginya Injil tidaklah dapat dipenjara. Itu sebabnya dari balik penjara ia masih menuliskan surat-suratnya gabi barita nauli tu si Timotius nang tuhita hasahatan ni turpukon di bagasan Bornginon. Marhiti turpuko taido dosada jamita na mangulu, marhiti-hiti panidangyo ni Apostel Paulus yang masih mampu mengucap syukur atas situasi sulit yang tengah dihadapinya. Itu sebabnya dalam surat lain dia mampu berkata, bersyukurlah dalam segala hal, karena itulah yang dikehendaki Tuhan Yesus Kristus bagi kamu. Ucapan syukur yang tidak dibatasi atau ditentukan oleh situasi dan kondisi. Di banyak kebanyakan orang terkadang mengucap syukur karena situasi dan kondisi yang dihadapinya. Dalam hidup ini, jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, ada banyak orang yang tak mampu mengucap syukur. Ada banyak orang yang kehilangan sukacita ketika yang dihadapinya tidak sesuai atau tidak seperti yang diharapkannya. Bahkan sebagian orang ukuran sukacita dan ucapan syukurnya adalah berdasarkan kriteria yang ditentukannya sendiri. Kalau saya sudah memiliki ini dan itu, kalau saya sudah mencapai ini dan itu, kalau Tuhan sudah menjawab doa saya tentang hal ini dan itu, standar baginya untuk bersukacita dan mengucap syukur adalah berdasarkan apa yang ditentukannya sendiri. Itu asa luar biasa dosa halak apostel di bagasan situasi sulit, ancaman kematian, tapi melalui suratnya kepada Timotius bahkan mengingatkan Timotius, mau lihate rohaku di debata nahului di bagasan roha nayas. Bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Allah walaupun dalam situasi sulit sekalipun yang ia hadapi. Jala memang itu ngulu ni halak na porsia. Halak na porsia ikot tadido ojahan lasni rohana. Jala itu na dipatuduhon Apostel Paulus. Bahkan dalam situasi sulit ancaman kematian sekalipun masih ada yang bisa ia kerjakan. Dia masih mampu bersyukur, mampu memotivasi, mampu menasihati tanpa pernah menyalahkan situasi, menyalahkan keadaan, bahkan tanpa pernah menyalahkan Tuhan. Di bagasan turpuk tahu taida, mampu dopeda mana marlasni roha, alan yanak nana tutu di bagasan hapor siaun ima si Timotius. Nang penaking didok di bagasan turpuk tahun macai masih holibana naing pajupang dohot si Timotius. Jala marhiti surat naon ibana paingoton mamudai jala memotivasi. Asahot si Timotius di bagasan hapor siaon naso marlauki. Asa di parata-rata si Timotius si lehon-lehon di batana jinalona, sopola ganggu, sopola mabiar, sopola tahuton, tung songod dia pe ragam niya kahamaulon na niya dopanna. Karena Allah memberikan kepadanya, Allah memberikan kepada kita bukan roh ketakutan, melainkan roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. Tang dilehon debata tu hita todi hatahuton. Ali dilehon debata tu hita todi hagogoon, todi haholongon, dohot todi pangarajayon ni diri. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, bagaimanapun setiap orang yang mau menjalani hidup ini harus siap dengan segala kemungkinan yang bisa saja terjadi.
Karena hidup itu sendiri adalah seni dan segala macam kemungkinan bisa saja terjadi setiap saat. Berbagai kemungkinan itu bisa menyenangkan atau menyedihkan. Kadang bisa diprediksi, tapi kebanyakan tidak bisa kita prediksi. Banyak hal yang tidak bisa kita duga, bahkan hal-hal yang mengejutkan seringkali terjadi dalam kehidupan kita. Karena itu banyak ketakutan sering terjadi dan menguasai hidup banyak orang di mana-mana. Karena antara yang dipikir, yang diduga dan diprediksi kadang tidak sesuai dengan realita yang ada. Serba mengejutkan dan serba mengagetkan. Dakuripu iko kuadupi nama saon. Dakuripu iko masa si taono si songono tuau. Kemungkinan-kemungkinan dan hal-hal yang tidak terduga sering kita alami dalam kehidupan kita. Domutusi ido asa tibu di pahingot hita, marhiti-hiti hatani di bata, asa marbisuk tutu hita merespon sudi akan namasan natadupi di tonga-tonga ningulu tahun, supaya ketika kita mengalaminya, kita tidak mengalami rasa takut yang berlebihan yang akhirnya membuat kita kehilangan semangat menjalani kehidupan kita. Tetapi ketika kita menyadari secara benar, di sita hanguluho kata ni dibata napai ngotok kita pabua, na dilihod debata do tuhita todi hagogoon, todi haholongon, todi pangarajayo diri, dada todi hatahuton. Totui managabi gugu dihita, maka tidakon tuhatai. Songona dihanguluhon Apostol Paulus jala dihirimi mana mangulunang di rohani si Timotius di ulaon pakkubasionna. Di boto Apostol Paulus do pabuan nagudang si parkilhonon ni si Timotius, terlebih karena usianya yang masih sangat muda di tengah-tengah pelayanan dengan tanggung jawab yang sangat besar. Aling aparjola Apostol Paulus menghadapi. Itu sebabnya dia mampu menguatkan. Dan ketika Paulus juga kuat menghadapi pergumulannya karena dia tahu Tuhan juga sudah terlebih dahulu mengalaminya. Yang bukan karena kesalahannya dia menderita, yang bukan karena kejahatannya dia disalibkan, yang bukan karena kesalahannya dia mati, hanya untuk menebus kita demi keselamatan kita. Idua samulot aja hadi 2 Timotius bidu 2 ayat 3. Torangdo dipaingot Apostol Paulus si Timotius, ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Ikutlah menderita, bukan karena penderitaan yang dicari-cari, tapi ketika kita menderita karena iman dan karena Injil, jangan pernah menyesali apa yang terjadi. Sutung maila kana porsea, maka tidak ko Tuhani ala argado pajawon nito hatai tuganuk hita. Adi palua jala di jodoh hita marhite-hite pajawon nabadia dada marguru tu ulauta. Bukan karena kebaikan kita, bukan karena banyak hal yang kita lakukan dalam hidup ini sehingga Tuhan menyelamatkan kita. Tungsia tahina dohosian asini roha nabi nasa basa hotuhita di bagasan Kristus Yesus nasia mulane mulana. Bukankah ini yang menjadi dasar kita untuk bersyukur dalam hidup ini? Sekalipun mungkin kita punya pergumulan yang belum selesai, punya penderitaan yang belum selesai, masih ada beban pikiran yang terkadang memenuhi pikiran kita. Tapi karena kita sadar bahwa kita adalah orang-orang yang dipanggil dan diselamatkan, bahwa kita juga harus mampu bersaksi melalui apapun yang kita alami dalam hidup ini. Semangat untuk mengikut Tuhan, percaya kepada Tuhan, meyakini penyertaan-Nya selalu bergelora di dalam hati kita, maka penderitaan, kesulitan dan tantangan tidak akan pernah membuat kita mundur untuk setia sebagai pengikut Kristus. Ikutlah menderita sebagai seorang prajurit yang baik dari Kristus Yesus. Unang maila maka tidak kon barita nauliing. Jangan malu menyaksikan Tuhan. Dostongon Apostol Paulus, walaupun dia di penjara, ledang maila audisi, alaku boto do nahuha porseai.
Gabiningot do sahala ke remaja ruas ni huria. Diinganan pakobasion nahia nihobasan. Kebetulan orang tuanya adalah petugas kebersihan di gereja kita. Salah satu anak perempuannya masuk ke SMA negeri dan hanya dia satu-satunya Kristen di kelas itu. Dia katakan dia sering kali dibully oleh beberapa temannya yang mencoba untuk melemahkan semangatnya. Mereka katakan sudah Batak Kristen lagi. Hari-hari perkataan itu selalu disampaikan kepadanya. Saya tahu dia anak yang baik, jala walau dari penampilannya yang sangat sederhana menjadi bahan ejekan dari teman-temannya. Kemudian dia katakan gak enak juga Inang diejek setiap hari. Saya gak punya teman Kristen di kelas itu, hanya saya yang Kristen saja. Tapi saya katakan jangan pernah menyerah, jangan karena ejekan kamu mundur dan hilang semangatmu. Tapi tetaplah semangat, tunjukkanlah prestasi yang baik dan sikap yang baik. Kemudian ketika hasil rapotnya keluar, ternyata dia adalah juara 1 di kelas itu. Perlahan-lahan orang yang membulinya justru mendekatinya. Kalau ada tugas-tugas yang tidak bisa mereka selesaikan, mereka mendekati dan bertanya kepadanya. Kemudian dia mengatakan, Inang, teman-temanku yang tadinya suka membuli aku, sekarang sudah datang untuk bertanya kalau ada tugasnya. Terkadang dalam hidup ini kita bisa menghadapi apa yang tidak kita harapkan. Tetapi ketika kita setia, ketika kita tetap semangat menjalani hidup, pasti Tuhan akan memberikan jalan keluar yang terbaik, yang membuat kita lebih semangat untuk menjalani dan melanjutkan hidup bersama Tuhan. Di hamuna ruas nahina holongan dalam hidup ini, di tonga-tonga ni ulau, tak bisa saja kita menerima respon yang tidak baik, yang menyudutkan kita, yang melemahkan kita, merendahkan kita, menjatuhkan kita. Alani hapor siaut tadi tuhatai dengan tantangan dan pergumulan. Mungkin setiap kita punya pergumulan dan tantangan yang berbeda-beda. Nang dia kaulau tanang dia kapar saurata si ganupari. Alehata ni di bata paingoto kita unak kita maila. Unak kita madele. Sebaliknya kita harus semakin mengandalkan pertolongan Tuhan yang sudah menyelamatkan kita. Karena itu apapun yang kita hadapi dalam hidup ini, jangan malu menyaksikan Tuhan kita yang akan menolong kita melewati masa-masa sulit dalam hidup ini. Tentunya bukan karena mengandalkan kekuatan kita, tapi mengandalkan anugerah Tuhan, kasih setia Tuhan. Sonapi naingot namar hiti-hiti topik ni minggut na dari mingguan dang marpacohotan asini rohani di bata. Belas kasih Tuhan itu tidak pernah berkesudahan, selalu nyata setiap hari, selalu baru dalam kehidupan kita. Sekarang tinggal bagaimana kita menyaksikan itu dalam hidup kita, meyakinkan diri kita bahwa Tuhan itu selalu untuk kita, selalu ada untuk kita, siap menolong kita, siap menopang kita dan mengangkat kita ketika kita merasa hampir terjatuh dalam hidup ini karena berbagai persoalan dan tantangan yang kita hadapi. Alani dubaina marsi tauno nau alidang maila ahu desi. Ai hutada do ibana nahu hapur siai. Jalapos doro hakku margogo ibana mangaramoti napi nalumayon na itu au rodi hari sogoti. Ketika kita setia, bukan hanya hidup sekarang yang Tuhan janjikan, tetapi hidup yang akan datang. Ibana mangaramoti napi nalumehon na itu ahu rodi ari sogoti. Atau ngamang dohot inang rapta arga homai. Dinatabuto ilam holong marohata tutuhatai ikon say mangulu mapanidangyon diganup hita hutad dari ibana nahu hapor siai jalapos rohaku margogo ibana mangaramoti na pinalumehon na itu au rodiari sugoti. Tuhan mangurupi jala mampargugoy hita. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate maruhan nami diho ali di bata nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan si hokop jala si palua hami. Na mangalihon hatorangan hapistaran. Marhitisian panangihonon nami di hatami. Mangalihon pos ni roha dihami.
Jalana takas asa huingot tami, hu argaho kami asini roham, pajawom mo diganup hami, halak na porsia, na pinaduam, di joho gabisitid nangiho di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolo nami di Portibion. Huboto hami ragam doa kahama olon na hubolot kami, di nama kajongjok kon ha porsiaon nami, ali unang maila hami di si Tuhan. Ala huboto hami ho na huha porsiai hami, margugo laho mangurubi jalan madongani hami atau ngurubi hami di ngulu nami Tuhan asa say hohu pangasaho kami dang diri gugu dohot habuyon nami ay somar lapatan na kay saluhut na dia depanmu pasu-pasu hami Tuhan todim todi porbadia paingoto ganup hami asa marparangi hami khobar tulomoni roham atong sesama nasa dosa nami holan mangasahon guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Marende maitasian bukan de nomor onom siap itu ayat 1 ayat 3. Martangi yang mahita. Ale Jehovah di bata amanami, na husobah hami marhita nakmu Tuhan Yesus Kristus. Moliate situtu Tuhan, di pasahan nasa rohanami tadupanmu. Ala dengan ni basam doa sini roham, na saya totong payutiut ngulu nami sa tutikyon. Di pataruho lakka nami tu bagas jorom na badiyon. Nama dohoti pertanyaan ganuk minggu hami Tuhan. Puji hami moho marsangap maguarmu Tuhan. Marhiti pertanyaan nami di Burnginon. Moliati rohanami Tuhan, nungataruli hami marhite bohal ni pernguluan nami, baritam barita nauli, napinasahat ni naposom. Di pengoto hami tutu Tuhan, mulutunggudang akasitaon narsak ni roha, na huarupi hami tutu Tuhan dang marpasohotan asini roham atong patugu rohanami Tuhan
pahot haporsion nami, molotung roa kasih taonon, arsak ni roha nahuarupi hami Tuhan, unang paloas sami maddeli, adong doho Tuhan, namadongdugu hami, dileoko do hami tod di haolongon, dileoko tu hami tod di haguguon, do tod di pangrajio diri, dada tod di hatahuton. Atong alitu hadang mabiyar be hami lamadalani ngulu-ngulu namion. Molo hodu itu kami Tuhan, hos dorohan nami, sakap muna duminggat do tutu Tuhan, nanaing pasahatom itong-atongan ningulu namion. Atong ali Tuhan molo tungarong aka ruas ni huriam, na di bagasan arsak ni roha, na di bagasan parukilon si taonon, tutu Tuhan lehod dinasida hagugon na sakoi. Tutu Tuhan unang palawas na sida maddeli, ang akaruwas ni huriam na di bagasan parsahiton. Syakodo Tuhan mual ni haipason, syakodo Tuhan mual ni hamamalum ni tong-atongan ning ulo namion, atong pahot haporson na sida Tuhan. Asliboto na sida tutu madok mo liate, jala patugo haporson na sida Tuhan. Asalam dipuji na sida hogwar mo na badiyay, tong-atongon ni ngulu na sida, nang petututuhan di bagasan persahiton na sida, alay totong maho dipuji na sida si sadok ngulu na. Ale Tuhan debata Jehovah mual ni haipason, atong saluhut na ruas ni huriam Tuhan, leho di na sida haipason haguguon, lamadala ni ngulu-ngulu na sida, pasu-pasu tutu saluhut na Tuhan, nanulan ni tangan na sida, hobar tulomo ni rohami, nangakayanakon ni huriam Tuhan, waktu ngadong na mangulului angka parkarejuan, na mangululak kasi rokap nito dinasida, asiroham tutu Tuhan, patongon na duminggan nito ngatongan ningulo na sida, leho dinasida parkarejuan na duminggan, asa tutu na sida Tuhan, guar mo na badiyay, dipuji na sida, jala marlas ni roha tutu na sida Tuhan, ang kayanakon ni huriam, nasodapotan sirokap nito di na do pinasida tutu Tuhan, patongon rokap na duminggan, rokap siluy ajar na mabiyar midoho, asiroham tutu Tuhan, nang songoni Tuhan, jakayan akun ni huriam, na di bagasan akka persikolaan, di bagasan perkuliahan, leho dinasida haipason, habisukon na sokwi, asa marbisuk tutu nasida Tuhan, lamangulaw na duminggan itong atongon ng sida, lapay uti-uton ang kaparsejaran na pinasa ni guru nasida, asiroham tutu Tuhan, atong dinalawpiak nok kami Tuhan di podoman nami, totong ramoti hami, totong jagai hami Tuhan, padawak kan ipinipiburuk ni ngulu nami, padungo hami tutu marsugot Tuhan, lamangulahon ulon nami di bagasan las niroa na sakoi, atong sadok ngulu nami o Tuhan, tuho mabuwasat kami, jalo matangiang ilek-ilek nami o Tuhan, nahusob ako kami, marhiti tanak mo Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin.
kende maita sian kende nomor 110 sada do udukna laos papungon pilihan. Tatangi ako mapilian na tapapungon tuado panidibata martangi yang mahita. Ali dibata ama nami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mi tuhami pilian nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilianon pati bulkon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutadahami kurang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliat tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak madok mahita di tangiang ali amanami. Ali amanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmo say Roma harajaonmo say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangunjunan malu amahami sian pangago ay hodon na punahara jaon dohot hagogoon rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot parsauran ni todi porbadiama nama dongani hamu saluhutna.